हौजिंग चुमेरंग चैनल मणिपुरी मरुब पाव खरद मैम पीजरी अकनब खोंजंग सिंह चंगसिलकदौरी मणिपुर लेंगा की वाटर रिसोर्सेस लोइसंगी अहांग पोस्ट हुंफुगनिथोय लौननबा रिटर्न एग्जामिनेशन लोइख्रबसु सही मंगा हेना रिजल्ट हाइदोक्तना नमसिलकपदगी कैंडिडेट सिंगी मथक्ता थबक तौबा याबगी सही सिंह हेनबा यावरकपना मरम ओइरगा हिंगनबगी लानफमदा कंगौनबा यावरकपदगी अथुबा मतमदा रिक्रूटमेंट असिगी रिजल्ट हाइदोरक्त्रबदी अकनब खोंजंग सिंह चंगसिलगनी हाइना कैंडिडेट सिंगी एसोसिएशन की माइकैदगी एमडी अजमन खाना प्रेस क्लब ता पांगथोकपा पावगी मिफम अमदा फोंदोखरे डॉक्टर की गेट बॉम थमलमले ngarang numidang pung 8:15 rom tarakpada kwa kaithel makha thokchom laikai laiba Dr. Laisam Sasindragi yumgi gate manakta bom yauba khaw ama thamlamle hairi pawasi tabadagi singjamai police na laktuna bom adu pokhai handana lokhatkre hairi Laisam Kamal Babu gi langla langjin phangbangam daba si numit yangkhaini thoini sukre November 15 English ngani 13 gi ayukta mahuksa gum laima khongi yangkhai taret mountain division gi camp ta mathau pangthok lununa basang khraba matung numi yungba matung dagi pau phauna bangam khidabadagi ngasi phawbada mafam khanglatriba Assam gi Kasar district ki Gosaipur khul dagi Laisam Kamal Babu sahi yangkhai ga taruk ki khungul libiyo haiduna mahaka pomina ba maramupa Laisam Brajaban Sina petitioner oiraduna file tawrakhiba criminal petition gi makhata ba wail hayeng high court ta satharagani Laisam Kamal Babu mafam khangkhidaba numit ki thangnaba November 13 English ngani 13 da mahaki maramupa asina High Court of Manipur da writ petition criminal 20 of 2024 file tawrakhibani criminal petition asi Manipur lenga ki chief secretary security advisor DGP yangkhai ga taret mountain division gi GOC commissioner home SP Imphal West amasung Sengmai PS ki OC gi mathakta file tawrakhibani petition asi file tawrukpaga panthadana November 13 ta Chief Justice D Krishna Kumar amasung Justice Golmai Gaiful Chilu Kabui gi bench na lokhatuna khanaraga respondent sing asida Kamal Babu mapam khangkhidaba thodokka mari lenana report sing numit nini gi manungda pikhalanaba court na direction pikhibani aduga petition asi November 18 English ngani 13 da amuk hanna lokhatuna khanarapada respondent singi maikaidagi mahakpu phangnanaba thibagi thabak kanna chathari haibaga loinana thodo asigi matangda ahanba segmai PS na 0 FIR amasu lokhatuna launch tawkhre hairi Assembly amasung lengak laitabagum tawriba phibam asida statehood day da basan pibagi matam natre bimol Lamdamasi Indian Constitution gi makhada state ama oirabasu hojik assembly amasung lengak laitabagum tawriba phibam asida statehood day gi thauramda nungaifam thokpa adugi mahota nungnangba ponganabagi maram oire amasung constitution gi makhada state ama oibagi thabak lokhatpam thokpa matik mayai sing laina lairaktraba numit asigi thauram pangthokpagi wahanthok leiraroi mahakna leibak asigi kangkhong chairaba phibam asida statehood day da bhasan pibagi matam natre haina MP Dr. Angomsa Bimol Akoijamna phungdoragli ngasi Manipur statehood day thauramga mari leinana mahakna miyam da thadorakpa warol da makha taraduna hai statehood day haiduna aikoina thauram pangthokliba numisingda miyam gi mihut ama oina amasung lamdam asigi micham ama oirabasu yaifa paujel piba yaba numini adubu state ama oi haibagi harauba ngamlaktraba nungnangba pongnabagi maram asi iramdam nungsijaba kayasu soidana phauramgani ingkumja lising amaga humrani thoigi January gi 18 da Manipur India gi 18 suba state oiduna statehood phangkhibagi mamangda lejaramba Manipur gi puwari gi tangkaksing phangkhibagi mamangda lejaramba Manipur gi puwari gi tangkaksing hangatna ningsingladuna mahakna haikhibani Mining kumlibi imau nupiga numit 19 khakta ngairiba isuga puraga thawai hingnana bagidamak lanjelakhibani Ganga May ahum English ngani 16 gi kuki lamhen tu henba singna makhoi gi terror singa kusamna duna maitai da onsin duna sangsil lakhiba tamthiraba lana maram oiraduna lan haur khiba numit asigi thangnaba May 3 da angang unaba numit 19 khakta ngai duna mining kumlibi imau nupiga
amasung pikliba masu adubu poduna lanjetnarakibi Kangchup Chingkhongdagi Ningthojam Ongbi Ganga Sahi 22 na pause asida makhata na hai isu apikpadu poboi kaiboi tawraga question chelakhibani matam khara imau nupidu migi yumda thaidokna thamki aisu thodok adudagi pakatpaga loinana hasu sonbanina mihun yamna kana chongki nongalabassu nongmai kapnaba sunglep lepkhide maram asina migi imung amada amuk chensin amagida amuk chensin tawduna matam khara yamna wana question chenduna leikhi khara safagadra haiduna yumda amuk changsin basu yauki adubu nongmai kapna duna irang kansilakpana yumdagi amuk chen thoraklaga migi yumda amuk toina laisilakpada khudong chadaba kaya bayonaki matam tudadi Kangchup Chingkhonglomda relief camp amatasu hangnadribanina lanjenarakliba aikhoigi leifam leitabagi mayonaki ba awaba adudi haiduna kanadi migi yumda chaba thakpa amasung changjafam loba adu kusilaklabadi mina karisu haraktrabasu aikhoina ikaiba phawraki maram asina migi yumda kuina lainingkhide adubu yamna wana question chenduna leiramlaba matung Phayeng High School da relief camp hanglakpadagi mafam asida changlaktuna leirakhibani relief camp asida leibadagidi chaba thakpagidi khara saphaki imoksu hauji relief camp asida punna leibinari adubu isanupa anidudi khulngakpa yauduna yum sanghogani haiduna leihораbanina numidang warakpa matamda leingamde makhoida kari thoklamgadagi khanbada wakhal asi pothaba ngamde yamna toina sunnomai kapsilagi amasung yummai thabana chingba tawlabanina pungning wakhal leitana leibadi ngamdri haiki pausing asi pijakibaga loinana haujiki onagi matang asida nachom leirangna mayamgidamak nukigi phongba pause sindigi lakthokchaba maru oiba pau khardang pijaba loijare channel asibu mayamna support tawbiduna follow amadi subscribe tawbiu loinana notification bell icon so on tawraga thambinanaba channel asigi maikhretigi ningsingjari